Fuma noli. Kamna. Jakana! Garima, kamna. Gbaagi o ni sɔhiri shɛm maa. A zani kpe ka yaa zanimi kpe. Fuma noli. A nya a ni nyari shɛli maa. Yaa nya a ni nyari shɛli maa. Fuma noli. A wuli n-kuhi ka so yɛn yɛla. N fuma noli ka n tum n tuma ka labi dɔni. A yi kɔhim ka so yɛn yɛla, di ti yɛrila so gba ka di A ni nya a yi niŋ binshɛɣu, a yɛn wala waa. A wumya? Di a yɛn wala waa. A mi zaɣisi waa maa wabu, a yɛn kpimi. Yaa yɛn kpimi. A wumya? A mi wo waa maa ka yɛli li, a yɛn kpimi. Ti pili ti tuma. Zusim naye naye kamba naye naye Zusim naye naye kamba naye naye Mapani naye ni ti chamfuni naye Ti zaŋ simpe birilo naye ka zaŋ kariwana biri jansi naye Sonda be ti ya ye naye ka o yi daa yuli booni buyi gbuna nariga Sonda be ti ya ye naye ka o yi daa yuli booni buyi gbuna nariga A yooni bi so biɛla ŋɔ ŋun kpa o yɛli nyɛri o yɛli m-bo ti chama ŋun kpa o yɛli nyɛri o yɛli wama alaamba maa ŋun kpa o yɛli nyɛri o yɛli bɛ ku tooi dɔɣi ma ni gba wai ŋun yɛli ka so wum o kani ka bi kpiya n-nyɛ ma ŋun kpa o yɛli nyɛri o yɛli balle bi ti dɔɣi ma Yi kpee nyɛ ma ka a ti yooni ma karimbaani ŋun ka o yɛlli nyɛri o yɛlli. Zusim naye naye kamba naye naye Zusim naye naye kamba naye naye Haja kambɔndaligu n-kumgu a wan chaŋ tooni ka a ba kpi ka a lam nyaaŋa ka a ma kpi so m-bi yiri yiligu. Haja ti ni kuli nya tab ŋɔ kpaankpa ka vuulo Ŋun ka o yɛlli nyɛri o yɛlli ka so n-yɛn yɛli ya. Ti chama kɔi ŋun zani o m-baŋ ti chama di bi wumdi so ai a ku zani a yɛn kpimi ŋa waka beni ka a che ka kpi ŋun bɔri o maŋa a ku wa. Sonda be ti ya ye na ye ko yi dan yuli booni buyi gbuna nariga. Sonda be ti ya ye na ye ko yi dan yuli booni buyi gbuna nariga. Ŋun kpa o yɛli nyɛri o yɛli. Ti chama. Ŋun kpa o yɛli nyɛri o yɛli. Wama. Alaafee mi zuɣu ka n bɔra a maa. A mi dabisa ŋɔ puuni wula ka a lihi be Yɛtɔɣa bɔ ka a ti lee yɛli shɛm ŋɔ? M bi lahi be yili ŋɔ maa binshɛɣu kani. Ka bia n-lan nyɛ a ka a ʒiya ŋɔ, di tu ka a kpahindi yɛtɔɣ shɛŋa. Ai, man naan zuɣu a yaa ku gbubi yɛtɔɣ shɛŋa ŋɔ maa, man bi baŋ a ni bɔri shɛli. Ka laa binshɛɣu ka yi ŋɔ, binshɛɣu mi bi niŋ yili ŋɔ, yili ŋɔ mi bi labi nyaaŋa. Man bi nya shɛli. M bilim mala, bilim mala a pam, ka n yɛr a biɛɣu kam yaa tɛhi ma, ka bia n-lan nyɛ a. Pumpɔŋɔ yili yi daandoo m-pa nyɛ a maa, di ni n-zaŋ a maŋa n-zali bibili zaani. Bilim mi mali a pam, ka lahi ni ku ŋahiri a ŋaha saha shɛli kam maa nyin bi mi, a mi bi tɛhira. A ni yɛli ma yɛtɔɣ shɛŋa, yɛtɔɣ ŋuni ka a yɛli ma? M bi baŋ a ni yɛli shɛli ŋɔ maa. To din nyɛ shɛm maa, kahigi n li wuhi ma ka m baŋ. To kpahimmi yili ŋɔ biɛhigu. Yili ŋɔ labila nyaaŋa, ka ti daalaafee ka di labi nyaaŋa. Amaŋmaŋ ni ʒiya ŋɔ, a labila nyaaŋa ka ʒiya ŋɔ. A kul labila nyaaŋa zaa ka ʒiya ŋɔ, ka yili ŋɔ labi nyaaŋa. Nyama, bia kam chanimi di saha, ka bia lahi lan chana ni barina. Amaa ti ni ʒe saha shɛli ŋɔ, yili ŋɔ di bi mahi ma. N ku dɔɣi yi bia maa hal ni zuŋɔ, yili ŋɔ labirila nyaaŋa, yili ŋɔ bi chani tooni, ka n daalaafee zaa ni ʒe ŋɔ lan ka alaafee. N yi doya yuŋ n ku tooi yiɣisi, hal ni afiila din nyaŋ ma mi ni ʒi saha shɛli ŋɔ. N yi ku doya yuŋ ti yɛn yiɣisi, n ku yɛn timsimi doya. Ka nyɛla bɔ zuɣu? Yaa lihimi yili ŋɔ zuɣu. Ai, Naawuni yuundi yili bee ninsal n-yuundi yili zuɣu? Subhanallah. Ai, ma naan zuɣu ka a yɛtɔɣa maa ma ma ba a ku yɛra a ku mali yɛtɔɣa maa chani ŋɔ ni Ye yin tɔɣa yi bia maa yin tɔɣa yi bia maa hali ni zuɣu maa yɛn na a ku tooi zaŋ ŋaha baŋ yɛtɔɣa shee n kahigi a mi ye yin tɔɣa yi bia maa hali ni zuɣu ŋɔ bi kpihiri yili ŋɔ yin ku tɔɣa yi bia maa hali ni zuɣu ŋɔ bi kpihiri yili ŋɔ Ka nyɛ bia maa zuɣu bee? Yi bi dɔɣi o ni aliheri. Yi bi dɔɣi o ni aliheri. Ai ma a yɛtɔɣa maa nyuli ka a zabiri ŋɔ maa dama man bi baŋ a yɛla maa soli. To ka m ba lan kani ka a yɛn yɛli ni dee n kpe m ba sani. Ai Naawuni man ni yiɣisi ka chɛ a nyuli ka a kpahi n zabiri ŋɔ man bi baŋ a yɛtɔɣa maa soli. Alif labimina. Ai ma Naawuni yi yɛli. A yɛn labina? Sawunya, n naɣ yi mi so ka chɛ yili ŋɔ maa yɔɔ. N dɔɣi bia ka n ku tooi lahi kpi. Ooi! Bilim, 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 bilim maa bia. Labimina. Yaa labimina. A ku tum shɛli polo a tumli kari. Tumli kari. Yaa tumli kari. Ai, a ŋubisi shɛm ma bi wumdi li ŋɔ. Yaa tumli kari. Tumna ti shee ʒi. Ku ʒina a ʒi shɛli. Nyama ni kali n-tam ni kali pahi buta ka a bi shee ka so yɛn yɛli. Jama zali. Kpaɣibu muɣisiri shɛm maa m-bɔri ni n yɛli ka di kpe a tibili maa a ni kpɛri yɛl shɛli maa a yɛtɔɣa kpɛrili m-bala. Bɔɣa bɔri ti yiŋa. Ya bɔɣa bɔri ti yiŋa. N kana ti yɛli m ma. A tabila a noli. Oo, yi mi laa ku yɛli ka di lee pɔbi chaŋ. M ba wumdi o. Bɛ ni bɔri ni yɛli ka di kpɛha. A nya a kana ti yɛli m ma yɛtɔɣa shɛli maa. Chɛ a zaŋ o niŋ a piligu ni a bahigu. A wumya? Ka a yɛl o ni o zaŋ li chaŋ kpamba tooni ni nti vihi nya bɛ oo yɛn tooi vihira, vihir o vihir o, o zaŋla murisi ka bini maa. Kpaŋ maŋa ka a chaŋ ti yɛli m ma. A wumya? Ka o yihila o suhu ni ka pala lala. Ya ka pala lala. A woli n-kɔhim. A kpi. Ya a kpi. A mi yɛli a lahi kpimi ka a di fo ka chaŋ ti baŋsi ba. A wumya? Di na bi naagi. Maa kpɛrila yɛla ŋun ka o yɛla ni o yɛla a yɛn gola waa yɛn yilila yila ka a goli yɛn yilila yila ka a goli ti chɛma Isisan Mama Zusim naye, naye, kamba naye, naye. Zusim naye, naye, kamba naye, naye. Mapani naye, ni ti chamfuni naye. Ka zaŋ simpe birilo naye, ka zaŋ kariwana biri jansi naye. Sonda be ti ye naye, ka o yi daa yuli booni buyi gbuna nariga. Sonda be ti ye naye, ka o yi daa yuli booni buyi gbuna nariga. Hey! Bɛ ni zaŋ a bindirigu n-tam firiji maa zuɣu la, firiji maa zuɣu chama nti suuli na. Yaa chama ti suuli na! Chama ti suuli na. Chama chama! Hey! Hey, zai ni ka zaŋ li tima na. Zaŋ li na. Piligi ma! Ku ʒiya ka n tim na. Nyini a ka alaafee a ti ka a ti a ka alaafee bo a ka alaafee a mo yi kpima di suŋ ma kpima di shɛɣu bɛ Nye. An ba a yaala n dila di zaa. Oi. Shikashi bindirigu ŋɔ buta ka n ku ŋmaai ka di naagi. Mani chɛ man puli di bi yi di bi duna. N bɔri ni n baŋ sa ka a baŋ. Bɛ bɔri ni n yɛla ka a baŋ. A wuntaŋ bindiri shɛli bɛ ni zaŋ zali di duhigu maa ni, kpɛma nti kpuɣi li na ka zaŋ pahi ka chɛ lɔɣu maa di bi duna. Bɛ a wuntaŋ bindiri maa yɛn tiri ti kpuɣi li na ka zaŋ pahi. A niŋ yom! Hɛ! Nyini a yi nti bi zaŋ bindirigu maa na ka zaŋ pali ka yi ŋmaai noli a ni kpi. Chama! Niŋ yom! Yi di bindiri biɛla ŋɔ ka a ʒiya. A ku dundɔŋ. Sama. Ya possibly. A tooi yoli ma yaa tooi yoli ma a biɛli o ni tooi dɔɣi ma ka nyini a tooi yoli ma eh a nya di niŋ ŋɔ maa a wali tilim n yɛlli ka so yɛn yɛla yɛn wami yɛn wami ka fɔ noli a wumiya. Nyini man ni di saɣim maa di bi duna ka n ti ka ʒe boli ba o zaɣ bilifu ŋɔ ka n yaai kpari ka a ka o ʒiya niŋdi shɛm. Yi paɣaba yɛltɔɣa maa ku tooi baŋ li. Bia maa yaa man bi understand a yuuni o a mi ka o kɔɣisira. O labi nyaaŋa ŋɔ. O bɔndiri maa n daa kuli yila tuma ni kana ka kpɛna duu ŋɔ ni ka di ŋmanila niri ni yi kuhi ka nyaɣi nyɔri ninni la ka n buɣi o wula ka o shini ma ka n vihi bia ŋɔ hali ka o bi yɛli ma shɛli. Ma bi baŋdi soli bu shɛm ni ku yi tuma ni kuna lala bini maa ku bela o ninni. O kuɣimi wula o gbihimi o bi yɛn garigi a ni ku bɔhiri o yɛltɔɣa ka o yɛn ʒimi. A dihi tabili ni a bi tum o chuuta shɛli? M bi tɛhi. A vihi o viɛnyɛla? N gba di na yɛn bɔhila di yɛltɔɣa. N daa ti yila tuma ni kunna. M paala takɔro ŋɔ gbuni ka wum yɛtɔɣa ni yɛri duu maa ni. Wum ni o ni yɛra, Zom Naawuni ti di bindirigu maa ka chɛ ma. Zom Naawuni ti di bindirigu maa ka chɛ ma. A di ka chɛ ma, kum mali ma ŋun ka ni yɛn nya bindirigu luɣ shɛli polo. Ka m mi ya kaman o mini so m-be duu maa ni ŋmɛri gadama bee n-zabira. Ka n kpɛna. Ni kpɛna dundoli maa ni n-nyɛ o ni ʒiya n-kuhira. O ni kul yuli chirigi ma o pila o nini nintam maa nyahibu, ka n wolim o ni o yɛli ma din mali o ka o zaɣisi. N daa vihi o pam n-niŋ o kam ni o kul yɛli ma din muɣis o bee yɛl shɛli din mali o ka o zaɣisi ma yɛli. To kaman a yi chɛ a na kpahim daba ayi nyaanya maa, n-ŋɔ a niŋdi o la fitina shɛli din chɛ ka o be shɛm. To a gba ni pa yɛli ma shɛm ŋɔ maa, dama di tu ni ti deei ti lihi di zuɣu, dama a wolim o je ka n gba wolim o je. To ma ni nya li shɛm maa yaa, a ni zaŋ o mi bee chɛ ka o chaŋ m ma sani, a maandi o mi saawara n-chɛ ka o chaŋ a ma sani. M pa shɛli ŋun ni vihi o, o ni yɛl o yɛtɔɣ shɛli din mali. M bi yɛla yi several times ka n chaŋ m ma sani ti yɛli ka o bol o na ni ka o bi yɛl o shɛli. M ma ni o daa bi yɛl o shɛli. Ka n yɛl a yaa, na n labnim nimaani. M pa shɛli a yi chaŋ ti yɛl o ka o lab bol o na ti vihi o, m pa shɛli n tooi niŋ ka o vihi ashili maa wuhi a gba alaawu. Ka di mi niŋ ka n nyɛla o bɔri ni o lab ni polo yaa, ka a chɛ ka o dii kpalim na. Bee wula? Ka ŋun gbubi bia maa. M ma, m ma kala yino, yaɣa m ma chana. Man ma ku beni mi ka o gbubi bia maa. Man ma ku bela yili ŋɔ ka o gbubi bia maa. Man ma ka o sɔŋdi ma. Eh, n ku sɔŋ, to o mi ni be hali shɛm o mali bini, ma ka laa ka o daa be. Din cham ka niriba tu ma, m pa shɛli ti yihir o la hali bee ti niŋdi o la fitina yili. Di zuɣu kul cham ti yɛl a mi ka o vihi o ka ti nya nya din nyɛ shɛm. Aumi, ka bia maa wa? O be o sani. Cham ti deeg o na kaman dim o ka chaŋ tuma. N ti zaŋ diɛm ma. N zaŋ diɛm nyɛ ŋun, ma nyɛ ŋuna, nyɛ ŋuna a shee o tiŋa kpaŋ o polo. Yi yuri la a hoo. N yuri bimbo. Ka daa ma ni ku dɔɣi ma na m-pa binshɛɣu a sani. A ba diɛmdi gba yɛn voya so pahi a zuɣu. A jɛri gba. shɛm. Yiri a nyɛ a nyɛ nyɛri shɛli zuɣu. Ee a woli n-tilim n-yi nti yɛli ka so yɛn yɛla a yɛn kpimi yɛn kɔri a yi yili ŋɔ yaa ŋun kpa o yɛlli nyɛri o yɛlli a wumya hɛ nyini ka bɔɣa niŋ maa duli ka a duli maa Jɛya naba la dina pii nam maa nyini mani pun mi ti ni niŋdili shɛm a bi tɔɣi so yaa bi tɔɣi so o mali zali hɛ nyini a kpɛ nyɛ maa ka a timdi n zuɣu ni hɛ ka ti diɛmdi ma mi gba a diɛmla ŋuni a nyaɣa mali kpɛ a ku biŋ a ma o kpɛ nyɛ maa yaa ma kpɛ nyɛ maa sheeji nyini mani pun mi ti niŋdili shɛm ka chɛ niŋ Nyɛ poli chɛma shishɛŋ ŋɔ ti ba chɛna na ti mali duri maa maligi ma o ko kuri ka piɛɣu ma nyini milimili jaɣa milimili milimili Fuma mi ka yɛli yili ŋɔ di ŋmari di bi kpɛri na ni doli yaa eh? Saɣali bɛ sala yi jɛla daa kpɛm jɛli dina bi naa karima zanim kpi ambili maa ku bini kpabili Zan labisi. Kalima. What? N kuli bo. Garisan. Oi. Ee cha. Ayi n wala waa. Yaa n wala waa. Ŋun kpa o yɛlli, nyɛri o yɛlli. Ti chama. Zusim naye, naye, kamba naye, naye. Zusim naye, naye, kamba naye, naye. Mapani naye, ni ti chamfuni naye. Ka zaŋ simpe birilo naye, ka zaŋ kariwana biri jansi naye. Sonda be ti ya ye naye, ka o yi daa yuli booni buyi gbuna nariga. Sonda be ti ya ye naye, ka o yi daa yuli booni buyi gbuna nariga. A yooni bi so biɛla ŋɔ ŋun kpa o yɛli nyɛri o yɛlli m-bo ti chama ŋun kpa o yɛlli nyɛri o yɛlli wama yi kpee n-nyɛ ma wamiya ŋun tili n yɛlli ma nyin pun mi ma wai ee cha alaamba maa ŋun kpa o yɛlli nyɛri o yɛlli bɛ ku tooi dɔɣi ma ni gba wai ŋun yɛlli ka so wum o kani ka bɛ kpee n-nyɛ ma ŋun kpa o yɛlli nyɛri o yɛlli balle bɛ ti dɔɣi ma yi kpee n-nyɛ ma ka a ti yooni ma karimbaani ŋun kpa o yɛlli nyɛri o yɛlli yi yɛlli ka so wum yi zaa kani ŋun kpa o yɛlli nyɛri o yɛlli Zusim naye, naye, kpi ka a lab nyaaŋa n ka a ma kpi so m-bi yili yilibu. Haa jɛ! Ti ni kuli nya tab ŋɔ kpaa n-kpa ka vuulo. Eei cha! Ŋun ka o yɛlli nyari o yɛlli ka so yɛn yɛli ya. Ŋun ka o yɛlli nyari o yɛlli. Wamya a yi nya a ba kpe a ku baŋ. Di chɛliya ka di maara. Wamya a nya a ma kpe a ku baŋ. Zuŋɔ ka so yɛn yɛli ya ŋun zani o nya. Di chɛma kɔi ŋun zani o m-baŋ. Di chɛma di bi wumdi so. Ai a ku zani a yɛn kpimi. Ŋa waka beni ka a chɛ ka kpi ŋun bɔr o maŋa a ku ma. Sonda be ti ya ye na ye ka o yi daa yuli booni buyi gbuna nariga. Sonda be ti ya ye na ye ka o yi daa yuli booni buyi gbuna nariga. Ŋun kpa o yɛli nyari o yɛli. Ti chama. Ŋun kpa o yɛli nyari o yɛli. Wama. Muleka. Wula. Muleka. Shɛli n-niŋ. Ni wula. Wula a biɛli muɣisira mi. Eh? Ka di nyɛla o muɣisira mi, nyin kuli n na kpe. A so n-daa bɔri ka a be o sani. A mi suhi lan je ka tari nyin labimi na Muleka. Nyin nyɛ ni a bɔri ma na bɛ? A bi yɛli ma shɛli ka kuli. Ka a bi yɛli ma ni tooi kpe a suhu ni baŋ din bala. M ma ŋ-ŋɔya. Dani a ni yɛli shɛli maa, a wuli n-kuhi, a yɛn tu, a yɛn tu, a yɛn tu. Oi, maa di yɛn yɛli ma la shɛli. M ma ka shɛli. M ma ni kuli. Ma ti ha ka kana ti bɔri kala maa. Eh? Samara, alaafee ka m bɔra maa. Binshɛɣu n-niŋdi kpe ŋɔ. Yi ku yi ka chɛ ma dundɔŋ ŋɔ ni, lahiʒibu shɛli ka n nyara. N yɛlila a biyoli maa yi ku zaŋ bia maa kpe yi duu maa ni wuntaŋ zuɣusaa, binyɛ shɛŋa niŋdi duu maa ni. Nyama vuri yɛn yɔrila duu maa ni, waa yɛn ŋmɛrimi ka naan yiɣiri tɔra ka shɛba bi fiɛbira. M mi yɛn kpe nti nya di lɔri ma mi, di bahi bahi ni yi ti ku be tiŋa. Di ku yɛn dihi ma mi n-sɔŋ, n ku tooi yiɣisi. Ka n yɛli Alifu biɛɣu kam o mi bi garigiri ma. Ka n lee boli a na ni n ti yɛl a ka yi lihi li zuɣu. Di mali dabiɛm pam. Nyam a ni dɔɣi hal ni zuŋɔ biɛhigu maa kai di kul labirila nyaaŋa di bi chani tooni. Di zuɣu lihi n-yɛ di zuɣu. A mi ku yi ka chɛ ma n dooshee m-bɔŋɔ. Kpe n kpe ŋɔ maa ka n kɔŋ ni yi niŋ shɛm yiɣisi n-kpe nti ku fɔbisi n-nya binshɛɣu din niŋdi duu maa ni. Shɛli mi nyɛ alaama shɛŋa din niŋdi din ni ka n kɔŋ. Maa na ku yɛli ma, n wumiya, amaa a ni lan fara m bia ŋɔ so shɛli maa, man je li. Maa ku mi ni Naawuni ku tooi ti ti yɛla ayi. O na ku ti ma bia maa, ma wumpaɣa n-nyɛ li. Bee ka nima ma bia gari binshɛɣu kam, amaa a yɛri ka di ŋmani kaman a ni dɔɣi bia maa ti labirila nyaaŋa bee bia maa zuɣu yɛtɔɣ shɛli n-niŋdi dundɔŋ ŋɔ ni maa. Samara pahi n suɣilo. A ni kpuɣi li shɛm maa ka lala m-bala. To maa yɛli maa ŋun mi, amaa a lan pari m bia ŋɔ maa so shɛli ŋɔ maa, amaa di bi niŋ. A ni kpuɣi li shɛm maa ka ni bɔri li shɛm m-bala. Ka m ma bia maa ŋuna zuɣu suŋ m-bala. Amaa n yɛri ka di ŋmanila kaman a bia maa ni yina maa binyahari labira nyaaŋa dundɔŋ ŋɔ ni maa, amaa gba ku mi ni Naawuni ku tooi ti ti yɛla ayi. O na ku ti ti bia maa, amaa wum paɣa m-bala. A ni kpuɣi li shɛm maa ka lala ka m bɔri la, dim suɣilo maa wumiya. Man yɛlimi ni yi lihi ka ti nya. Man kpuɣi li shɛm maa, di ni tooi nyɛ ka bia maa n-niŋdi n-taɣi Ka ti lɛɣu ŋɔ ŋun laŋ yina ti niŋdi lala bini. Ma bia ŋɔ ŋuna zuɣu suŋ Di tooi nyɛla m-bala. bia yoli maa n-kpe nti yooi systems ka N niŋdi o ni niŋdi maa shee bia maa ka n vihi. Ka ni mali a laa saawara ŋɔ maa, yi lihi ka ti nya ma ka taali n-nyɛ li. Ma bia ŋɔ ŋuna n-deeri o ʒii ni n naba zuɣu. Maa n-kpe yili ŋɔ maa di na bi dɔɣi gba, n gba naan yɛli shɛli. Ihi! A ni kpuɣi li shɛm maa ka lala m-bala, pahi n suɣilo yaa. Eh! Di kpuɣi li ka a ti niŋ yɛtɔɣa, a wumya? Mhm, pahi n suɣilo. Chama, yina. A na bi yɛn chaŋ a daa maa? Ni chaŋ. Di ŋuna. Naa ni labisi na. Nyɛrigoli n-nyɛ ma yili ŋɔ ka nir ku tooi fabili li. A lihirimi ka ti nya di taali nyɛ din ka a ti kpuɣiri yɛtɔɣa n-chani yɛtɔɣa waɣila waɣila yɛtɔɣa la. Di yi ti pooi di noli. Daa be yɛtɔɣ shɛli din zama n-ti ŋɔ dibaani a ku tooi kula yi n-chaŋ shɛli polo m ba a ni ku zaŋ yɛtɔɣ shɛli doli ma la n puŋɔ kpaŋsili mi pahi to binshɛɣu kam bi zabira kaman m ma yi ku na ku su to zuŋɔ dibaayi m ma dini n-gari o dini a mi yɛtɔɣa bee bala a ku yɛn chaŋ kpe yaa daa a di chɛbisi ni a chani ni a zo so ŋun yiŋa to taali ka a kɔri maa Taali? Oi. N kanimina. A kanimina. Ka ya a yina. Na ki kanna. Oi, ma nyɛ ŋuna n bila kaarima maa. Zina kaarima biɛɣu yi ku ne. Ka do pa. Eh, din naɣ beni yaa. A ni kana ŋɔ maa, yɛtɔɣ shɛli ka n ku teegi. Di ku paai daba ashɛm, ti bi nya mulaika bee nyin nya o. Zina a nya o? Mulaika? Ka yaa nya mulaika zuŋɔ daba ayi. Ni suhu yaa, tiŋ lan di saha ti tooi ku ʒiɛm ka m ma ŋun ti daa yina ti boli ma. Chɛɣu ti chaŋ ti puhi mulaika o yiŋa. Bee wula zina? Ti mini nir yi beni. Din mi lan pahi maa mi ni kaman o bi lan nyarila saha. O biɛli maa ni be tuma ni maa zaɣ nyɛ ŋuni n-gbubi bia maa. To din di tahi ti chaŋ ti kaag o ti ku nya bɛ daalaafee. Zo zina din beni yaa chaɣ ti chaŋ. N-taya. N-taya. Wula ka yiŋa? Wula ka yiŋa? Hey! Ina! Ah, wula ka ya. Wula ka ya, wula ka ya. A ni chaŋ ni ka ni wula, ti zaa daa bi so ti nyam jɛrimi yɛltɔɣa, a ni chaŋ mi nyɛ wula. Di chaŋ maa ka yiŋa. Zina. Nyama. Zuŋɔ dali yaa. A nya eh nyɔŋ gba ŋmaligi o noli ka du kali bahi. A nya na gba ŋmaligi wa zuŋɔ. To gaafara. Ye gaafara. Ti yɛn puhi o mi. Ti yɛn puhi o mi. Bozuɣu. Bozuɣu. Ti ni chaŋ ni bozuɣu. Yiri a nyɛ a ni nyari shɛli ŋɔ a woli tilim n-yi nti yɛli a yɛn kpimi yɛn kɔri. Zina. Zina ti nyɛla a ni yɔhindi shɛba. Malaika, tin to je suli. Ko be wula. Sweet sweet. What? Malaika, di ku niŋla daba ayi ka ti ni nya ka ti yɛli ti tum ka ti nya a daalaafee ni nyɛ shɛm. Mi di kana maa mi di nya n dali chanila tuma ni o yi ku yimi ka chɛ bia maa o mɔɣili saha yi paai ka n zaŋ o chaŋ ti o tooi maa ka ti lahi kuli. Ka din chɛ ka a pula nyɛra mali mo shiri ʒiya. Nyɛ jiri pula. Nyɛ o zuɣu polo. Ko a mi ko yɛn vuhiri mi dama bia ŋɔ n-gbihiri shɛm. Ka a bi zaŋ o sɔŋ ka ku gbubi o ʒiya lala. Bia ŋɔ mi mali kparima. Bijiri pula lana. Ba Hey! Hey! Ba Lena! Labishini. Ya labishini. Abu labishini. Ŋun ka a turi jiri kpula. Ka ŋun ka a ŋun kpali ka a gbaari n damda. Ka yi di bia ŋɔ maa mali kparima. Eh? Wai! Paɣasaribila, a dam tia din gara ya, a zuɣu mi yɛn chirisi. N ti a bi gara! Ko! Shima! Jiliba din nyɛmi yaa ŋun kpa o yɛlli nyɛri o yɛlli. So ti ma na yili ŋɔ nyini ma yi pun mi binshɛɣu kam ka o kana ti gbaagi n kpali hali ka ni ni bia ŋɔ mali zuɣu kpulli n nyɛ zuɣu kpulli maa n zuɣu kpulli a ni yɛli yɛltɔɣa shɛli kam maa zaa di bela n tibili ŋɔ ni ka n ku doya ka a diɛmda maa yiɣisima zalima a gba yiɣisima. A yiɣisi maa o bɛ pungilim ka yɛn paai ni lu kom ni maa chu tam n kpɛ kpɛ o nab nab la ka zani yi mi yɛn niŋ binshaɣu yi yɛn wala waa a mi zaɣisi waa maa wabu ka a kpi bee ka a wa ka beni din ka yi bɔri pinya. Tungwa. Ngwa. Isiza. Hichama. Wala. Ŋɔ di niŋ a alahiʒibisi ni boli a wuntaŋ zuɣusaa shɛm. Alaafee ka m boli a maa ka pa alaafee. Doniya ni ka pa alaafee maa, yɛlimaŋli yi dundɔŋ maa yi yi ka chɛli binshɛŋa niŋdi mi. Ni yaa ni binshɛŋa maa, lahiʒib shɛli n-niŋdi yi dundɔŋ maa ni wuntaŋ zuɣusaa. Azafari yi ku puhi ti ni yili shɛŋa n-yindi yi dundɔŋ maa ni. Ka lala yila maa nyɛ dabiɛm ka kumsi tom kuhira m-pilisiri yila maa ni ka di ŋmanila bɛ ni yi buri nira ka o kuhira. Yiŋ dundɔŋ maa ni yila maa ko n-yindimi ka kumsi kuhiri pilisiri din ni ka di ŋmanila bɛ ni yi buri nira la ka di mali dabiɛm kpɛri kɔba ni. Yɛlimaŋli, n ni yi yiɣisi m-biɛhiri naba nti kuli yɛn yɛn ni m paari dundɔŋ maa ni, di yɛn niŋ ma mi ka n labi n nyaaŋa. Ka n di yɛn suhi ka di yɛl a yi ka yi labisi yi nini viɛla n-niŋ yi dundɔŋ maa ni zaŋ kpahimbu ti ka bɛ nya binshɛɣu din chani maa, don aliheri ka yi dundɔŋ maa ni. Ka di kuli nyɛla ninsali yila. Ninsali yila n-kuli nyɛ li, ka di lee nyɛ dabiɛm kpiya kɔba ni. N kumsi maa gba ni kumda m-pilisiri di nibu shɛm maa, a bee yurimi ka dabiɛm gbaag a? Yi mi ni bi ʒiindi ma? A wumdi dabiɛm ni gbaag a? Ka di nyɛla ti yiŋ dundɔŋ maa ni. Yi dundɔŋ maa ni Samara kaman ni lan ŋmaai ʒiri. M ma biɛri yɛri la, man ku lan ŋmaai ʒiri. Dama ni bi ʒiindi maa, yi dam gba bi ʒiinda. Din paai laɣiri dali kɔŋko ka ti ni tooi ʒiinda. M ma ni be yiŋa, n na ʒimi. To ni yɛn pahi a shɛli, n yɛn suhi a ka a ku bo dabisi shɛli a yi chaŋ a tuma ni ka a puɣisi lab a nyaaŋa. Naawuni yɛn ni a nyam ni yɛl a yɛtɔɣ shɛli maa, a yɛn nya li, a ni baŋ li ka ʒiri ma. Naʒimbɔmbila ka daadama yi ka chɛ bɛ yili, yili maa ku vuhi. Alaamu buli ti bala, yili biɛri, kumsi biɛri. A mi bi lee warila waa ka kuhiri maa bee bi buri mi, man bi jɛndi baŋ li. To, n Duuma Naawuni mi din tuhi ka mi din mi. Nyin ni wuhi ba bɛ ni yɛn niŋ shɛm n-nyɛ lala bini maa, ka chɛ ya ma ka ni yɛn niŋ shɛm di ko. Zusim naye, naye, kamba naye, naye. Zusim naye, naye, kamba naye, naye. Mapani naye, nati chamfuni naye. Kazan simpe burlo naye, kazan karwana burjansi naye. Sonda beti ye na ye ko ida yulbu ni buyi guna nariga. Sonda beti ye na ye ko ida yulbu ni buyi guna nariga. Ayo ni biso biɛla ŋɔ ŋun kpo yɛli nyɛro yɛli mbo ti chama ŋun kpo yɛli nyɛro yɛli wama. Yi kpee n-nyɛ ma, wamiya! Ŋun tili n-yɛli ma nyin pun mi ma, wai ee cha! Alaamba maa, ŋun ko yɛli nyɛri o yɛli, bɛ ku tooi dɔɣi ma ni gba, wai! Ŋun yɛli ka so wum, o kani ka bɛ kpee n-nyɛ ma, ŋun ko yɛli nyɛri o yɛli. Hey! Ma, labina, labina. Labina! Yaa labina. Zante. Zante. Yau a sɔhirila. A pɔsi timi. Yaa pɔsi timi. To a mi nyɛ. Ŋuni m-bɔŋɔ? Nyama. A ni nyari shɛli maa. Ka a fo a noli. A wumya? Ka a fo a noli. A ni wali yɛlli. Yi kpimi. Yaa yi kpimi. Di zuɣu a ku nyari shɛli maa, a yɛn wala waa. Wai, bɛ maa wai. A bi waa n-kpi. Ka a wa ka beni ka a chɛ ka kpi. Zaŋ ka a bɔra. Chɛli maa! Ni wa. O pili ba. Zusim naye, naye, kamba naye, naye. Zusim naye, naye, kamba naye, naye. Mapani naye, nati chamfuni naye. Kazan simpe burlo naye, kazan karwana burjansi naye. Sonda beti ye naye, koyi da yulbo ni boye guna nariga. Sonda beti ye naye, koyi da yulbo ni boye guna nariga. Ayo ni biso biɛla ŋɔ ŋun kpo yɛli nyɛro yɛli mbo ti chama ŋun kpo yɛli nyɛro yɛli wama yi kpee nyɛma wamiya ŋun tilin yɛli ma nyini pun mima wai ee cha alaambi maa ŋun kpo yɛli nyɛro yɛli bɛ ku tooi dɔɣi ma ni gba wai ŋun yɛli ka so wum o kani ka bi kpee nyɛma ŋun kpo yɛli nyɛro yɛli balle bi ti dɔɣi ma yi kpee nyɛma ka a ti yooni ma karimbaani ŋun kpo yɛli nyɛro yɛli yi yɛli ka so wum yi zaa kani ŋun kpo yɛli nyɛro yɛli. Zusim naye, naye, kamba naye, naye. Zusim naye, naye, kamba naye, naye. Haja, kambon daligu kumgo, a wanchaŋ tooni. Ka a ba kpi, ka a lam nyaaŋa. N ka a ma kpi, so m-bi yiri yiligu. Haja, ti ni kuli nya tab ŋɔ, kpaankpa ka vuulo. Hee cha, ŋun ka o yɛlli nyɛr o yɛlli, ka so n-yɛn yɛli ya. Ŋun ka o yɛlli nyɛr o yɛlli, wamiya a yi nya a ba kpi a ku baŋ. Di chɛliya ka di maara. Wamiya a nya a ma kpe a ku baŋ. Zuŋɔ ka so n-yɛn yɛli ya ŋun zani o nya. Di chɛma kɔi ŋun zani o m-baŋ. Di chɛma di bi wumdi so. Ai a ku zani a yɛn kpimi. Ŋa waka beni ka a chɛ ka kpi ŋun bɔr o maŋa a ku wa. Sonda be ti ya ye na ye ka o yi daa yuli booni buyi gbuna nariga. Maali wala ka kana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم أنت لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وأن الله على كل شيء قدير وأن الله قدر كل شيء عليم اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دعوة داعي من شر عند رب الأسماء المستقيمة اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما يا ربي الله يا قادر يا حنان يا منان يا مسلم من كل إنسان يا من بالخير اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما يا ربي الله يا قادر يا حنان يا منان يا مسلم من كل إنسان يا من يدعو بالخير المقصود ثاني يا كافي محمد الأحزاب يا كافي إبراهيم إيران يا كافي موسى فرعون يا كافي عيسى جبابرة يا كافي نوح أغرقا يا كافي لوط الفجر يا كافي بكل شيء ولا في منه شيء يا كافي عائشة وعائشة عافينا عظيم البلاء يا كافي ما اسمك العظيم أعظم شيئا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما يقول لكم Hey, Afa. A ka alaafee. Mala alaafee. A mali alaafee. Alaafee n tuma yɛlli. Afa, bula ka n yɛla samban ni. Naa yihi ma a nuu ka chɛ dundɔŋ ŋɔ yɛtɔɣa. A lihiri ma a kpee nya ma. Ayi, ka n kpee nya. Ka a kpee nya ma. Ka n kpee nya. Ka daa tibili n kpɛma boo. N tibili bi kpɛm. To zuŋɔ ka a yɛn baŋ ni a kpee yɛla ni. Nyin ŋuni? Mani. Nyin ŋuni? Nyin gba ŋuni? Yan nyin gba ŋuni? Man ka yi ŋɔ zaa tabili Dagbaŋ zaa ka o na fa tafirila. To, a nyɛ ni yɛn niŋ a binshɛɣu ŋun kpa o yɛlli nyɛri o yɛlli din zala li jɛla buyi ka a wo waa ka beni ka a che ka kpi din ka a bɔra. Ni wo waa maa ka beni. A bi nyuhu. Ya bi nyuhu. Di cham. Zusim naye, naye, kamba naye, naye. Zusim naye, naye, kamba naye, naye. Mapani naye, nati chamfuni naye. Ka zaŋ simpe birilo naye, ka zaŋ kariwana biri jansi naye. Sonda be ti ya ye naye, ka o yi daa yuli booni buyi guna nariga. Sonda be ti ya ye naye, ka o yi daa yuli booni buyi guna nariga. Ŋun kpa o yɛla nyɛri o yɛlli m-bo ti chama. Ŋun kpa o yɛlli nyɛri o yɛlli wama. Yi kpee n-nyɛ ma wamiya. Bɛ ku tooi dɔɣi ma ni gba. Wai! Ŋun yɛlli ka so wum o kani ka bɛ kpee n-nyɛ ma. Ŋun kpa o yɛlli nyɛri o yɛlli balle bɛ ti dɔɣi ma. Shashi. Zusim naye, naye, kamba naye, naye. Zusim naye, naye, kamba naye, naye. Mapani naye, nati chamfuni naye. Ka zaŋ simpe birilo naye, ka zaŋ kariwana biri jansi naye. Sonda be ti ya ye naye, ka o yi daa yuli booni buyi guna Wari, ku nyɛ ma laashibisi o dim ma mi shɛm na. A chama ŋma ʒi. Pa, di ku nyɛla di sheri ŋɔ ka yɛliya ni daŋ ya ka ŋɔ zaŋ chaŋ ka ti karim. Ka bi bi gaŋ Action. Di nyɛla di sheri ŋɔ ka yɛliya ni daŋ ya ma ka lan yɛli ma la ka n yɛn niŋ a bɔ Ti taara ku saha shia. Amina ma yiri mali puuni. Yɛligu maa n yɛri maa. Alright. Silence continue. Action. Action. Maka. Maka.